Awas, ka kanai layang tu, awas. Rasak angin ai. Merah palang kantai tu. Pas, Pet, Pet, tepuk layang, Pet. Tadi mudiak tadi limo, punyo ko. Alah, dak nampak lah, urang ketek-ketek lah, yang tu dah tu. Ah, badingin lah, lah dulu lah. Anu, FP lah. Badingin. Oh, ndak. Panggu, panggu. Panggu, eh. Tadinyo lah naiak, tapi jatuah lah. Itu mangaduah urang lah, di sawah dah, lah. Ansu, ansu, Bang KPR. Angin apo di ateh kancang dia? Aduh, angin banyak dia panitia, di ateh kancang ah. Kita lomba dia panitia. Malantun dak dia. Oh, lah bayar bini kira malantun dak dia. Tangan, eh. Malah bagini lah. Ujung lah kita pacik lah, malah pena itu. Mana lansi lah.